Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah ke kita ngelama tu, aku tetap datai becherita kita, tetap datai merindang kita. Enda ngira maya, enda ngira hari, enti aku ulih becherita aku sigi tetap becherita. Nasib meh hari tu tenda nyadi ujan tadi neh. Enti ne pia enda dinga kita nyau aku becherita. Nyau auh aja ke dinga hari tu nyau mupuk-mupuk enchelak tu ditu. Nyadi iya. Pulai kitai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita ba Dian Linang Chana ke pagi tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita gandai ba tusun kelima. Nyah, nyau udah lima kali udah becherita. Au lima hari meh nya reti iya cherita tu udah dikenatai ke aku ngagai kita. Nyadi. Tusun keempat nyin kemari, kitai sama bela ninga cherita gandai teleka ka aku nangka gandai udah madah ke sida serumah munsuh ka datai dini hari sehari nya nya. Ukai pegila agi laban iya nyudah dani deh. Udah dani pagi nya. Kira malam legi nya dini hari maya nya padah ke aki enggau ini nya. Nyadi kenu ku cherita alit nal ati sida dia. Baka ni gandai tu nemu munsuh nya datai maya nya. Amat ke enda. Nyadi tu nya udah tujuh hari iya ke udah bejaku madah ke munsuh ka ngalah ke rumah kitai. Tang entuk sehari tu lalu bedau datai. Nyadi tu iya madah ke dini hari legi. Amat ke enda sapa gandai tu. Pia deh ku sida. Nyadi bala sida sunang kenu ku cherita orang ke ba rumah nya sunang tuai rumah sementara meh nya deh ukai nya nyengala ke tau enda nyadi tuai rumah apai apai leja nya deh kenu ko. Nyadi sida iya udah bisi pengarap ngagai gandai laban dulu keri tu udah meda munsuh ke ka ngalah ke rumah endang sigi gandai nya aja ngelaban. Tang nya meh bala Sat Liung pun udah nemu udah pechaya aaa sida maju tu orang ke empai nemu sida Gerinang, Umping, Lidam, Limbing. Orang nya empai nya empai meda empa gandai agi ka ngumbai gandai nya nipu tauka gandai nya munsuh da pelaba sida iya. Tang kati sida enda berati ke orang ke udah lama diau dia enda manah amat enggau gandai. Uhh. Kenu ko. Nyadi udah meh gandai madah ke semua utai nya ngagai sida, gandai lalu ngaga atur kena sida beripa ke munsuh. Laban rumah ke sigi enda entu panjai kenu ko baru ka 12 pintu. Enti nitih utai ke dipadah ke aki enggau ini iya. Madah ke iya munsuh tu enda baka suba mayuh. Nyadi ka pepedih enda gandai berunding ke bala sida ke diau dia. Iya kitai bela nemu sida tu bela bisi anak magang sida tu. Nya. Tang meh leja menyadi kira menyadi gandai nya ditu deh. Tang leja nya bedau nemu diri empu menyadi gandai iya. Nya udah besai nya udah dara. Nyadi pia mega bala sida kusing sida ungka nya udah bujang nya. Bala sida isut nya. Kenu ko cherita nya udah bujang. Bujang meh nya. Taja penya bujang empai nya tau dikanal ke enggau bepantap deh. Sigi nganyung rempu dengah orang ah enti orang ke bekenya dibai bepantap deh. Kira baru nyumbuk sida tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya gandai tu berunding bekeni ka ngelalai ke sida nya sebedau munsuh nya datai. Pia deh ko. Nyau nadai daya. Laban enti ka begaga ke langkau ke bukai. Agi ke dia enggai ke ditemu orang pia deh ko. Tang bekeni ko runding nya. Nyadi ke puas puas gandai ke berunding tadi kenu ko cerita. Dia megandai tadi enda nemu nya mimpi nemu nya ukai. Bisi ninga jaku aki enggau ini iya. Eh gandai nama utai ke diperunding ke dik bala dik nya. Enti deka ngelalaika gumpul magang bala kita ke iya ke indu-indu, bala nembiak, bala ke baru berangkat bujang nya. Anang mai sida nya bepantap laban munsuh nya umai iya pemayuh tegal. Nyadi enti nya dibai dempa orang bala kita nya. Nyadi ita danjung dek tebing ai kitu. Juk ke dik lagi udah datai ba tebing ai tu. Ditu kami nuh aki dek ngibun sida enda lama. Pia dek ko. Aki enggau ini gandai nya bejako au ini gandai bejako enggau gandai kenu ko. Enda ukai mimpi to angka nya utai ke didinga iya laban mang utai antu ke tu deh. Angka nya utai ke didinga iya ulih bejako ba pending iya deh dinga iya. Upu pia nasib meh nya pia deh ko gandai. Aki enggau ini ka nyaga. Hah pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Ganai lalu bejako. Nyadi kitai serumah tu mayuh enda bala kini indu bala ke nembiak baru berangkat bujang dara nyadi kitai enggai nyadi ngemai sida nya patap laban munsuh. Nyadi munsuh tu mayuh iya ketegal kering. Nyadi enggai enda kitai ke laki aja bepantap nyadi sida kini indu tu lalai kitai. Pia deka Ganai bejaku enggau sida iya. Nyadi ninga Ganai tak munyi nya bisi enda nyamai ati orang. Anang anang tipu Ganai sida nya kini endo nya ke ulih dengah orang. Pantap bala sida. Pia deka. Nyadi maya nya kenu ko cherita maju tu iya enda entu setuju enggau penemu Ganai. Kebuah iya enda setuju enggau penemu Ganai, iya takut ke Ganai nya enti nitih ke pendiau gaya enggau utai cherita ditusi iya nya sigi tetap munsuh Ganai nya. Ngelama tu angka kita nya alah empa alah tipu iya aaa kita udah udah kelalu jinak maya nya iya munuh kita. Pia deh ko runding maju kenu ko cherita. Nya nyadi. Ninga maju tak berunding munyi nya kenu ko bala sida serumah sida Gerinang, sida Umping maya nya kenu ko cherita ka sesetuju sida enggau penemu maju tu tadi. Nyadi maju lalu bejako iya enda bejako terus terang ngagai ganai madah ke ganai nya munsuh iya. Nyadi beketo keto igat ganai. Pia deh ko maju. Nyadi bala ke bukai iya ke ni ke ulih asai ke ulih lalai ke dek lalai ke dek aja. Nyadi ngaku laban ke ka beguna ke sida iya. Baka bini aku nya kira tau enda nya nulung enti maya belaban enggau munsuh. Enda iya ulih bukai tak. Nyaup kitai lebuh maya kitai nyu jengap jengap bisi ke mantu kitai mantap munsuh ari belakang. Enda ibuh lalai ke bukai. Pia deh ko maju tadi. Tak lalai ke ba rumah tu aja. Enda ngasuh rari ke bukai. Laban takut ke enti lari ke bukai betanah agi. Enggai ke munsuh nyu sebelah tanah nya lalu nemu sida nadai te ngelindung sida din. Awak ke ditu nyadi pama meh enti maya ke pantap rumah tu. Ngambi ke bisi nulung pia deh ko maju tadi. Au aku pia munggal enda ga aku entu berani ngasuh bini aku ke tanah pia ko Gerinang nyadi bala sida Umping baka nya sida Ait sida au sida Lidam baka nya kenu ko cherita. Bela enda entu setuju sida ke datai dudi nya laban sida iya sigi ngira gandai tu amat munsuh tu. Enti nitih ke nya pia deka selamat gi sida tu engkah da rumah tu aja. Enti kitai patap nyuk tanah ngelaban munsuh. Enti amat munyi ku gandai pia deka. Munsuh anang suah niki ke rumah. Pia deh ko sida nya tadi. Nya nama deh meda sida nya tenda setuju enggau gandai. Kenu ko cherita bala sida ke lama dia setuju magang meh. Dia megandai tai lalu ngumpul bala sida ke lama dia. Kenu ko cherita. Nyadi Leja, Kusing, Ungka, Isut, Sedinang, Manyan enggau Singgah. Au nya orang laban sida sigi nadai mayuh orang ke digumpul gandai tu tadi. Nyadi gandai lalu mai sida nurun ngelalai kita ditu. Sida tu orang ke udah pechaya ke gandai laban sida tu udah meda gandai amat ukai munsuh. Iya ngelaban munsuh ngalah ke rumah nya dulu suba. Nyadi orang ke datai baru tu dini ka nemu deh laban pala nya ba sunang din. Sigi kumbai sida ulih sunang. Nyadi kenu ku cherita gandai lalu mai sida nya nurun ke tanah. Datai ba tebing ai gandai lalu ngasuh sida iya bebaris meh dia kenu ko cherita ditu kita. Nyadi kita nganti ditu bisi orang ngibun kita legi anang kebun pejam ka aja mata pia ko gandai. Alit enda ati sida iya bisi ati takut bisi ati enda. Ninga gandai tak ngasuh Mejam ke mata kenu ko cherita nama pengawa Ganai tu nya. Sekali amat pejam mata sida iya. Ganai lalu ngejuk sida iya kai kenu ko cherita. Sida iya lalu tekenyit lalu terengkah dedai nya mata sida iya agi pejam laban ke takut. Sekali meh sida enjelak leka mata te terengkah ba tanyu orang. Nyadi peda sida iya tanyu ke endur sida terengkah te bisi apai tuai enggau indai tuai Rudi ko lalu ngelalu ke sida iya. Ngemai sida iya. Tama ke bilik. Ditu kitai uchok. Belelai ditu dulu. Bisi antu petera antu renga ba menua kita din diatu. Nganti nyau nyau udah nadai ngawa uhh nya baru kita pulai kin. Pia deh ko dua iko nya tadi deh bejaku enggau bala sida ke delalai ke. Dedai nya tadi nya nyadi ganai lalu niki ke rumah baru. Nyadi kenu ko cherita nah udah lalai kene tadi ganai pia diko Sunang ih udah apai pia diko. Iya sigi ngapai ke Sunang nya iya. Nyadi kenu ko cherita au indai iya tadi pen lalai ke din indai bala sida Ganggung bala sida Bejau Bala sida berinjan uming. Nya mengka bala indai indai sida enggau anak sida entara deh lalai ke din magang-magang kenu ko. Semina iya ke enda delalai delalai ke bala sida maju bala bala bini maju deh enggau bala anak sida iya pia meh bala bini sida gerinang sida ke lima iko tu bela nadai delalai ke magang betan ke rumah dia. Nyadi. Gandai madah ke sida nya nadai ngawa sida nya din. Kira udah selamat pia deh ko. Nyadi sida iya meda gandai ke ngelalai ke nya tak enda lama aja tadi. Reti nya tak tebing ai tauka sebelah tengah laman dia gandai ngelalai pia deh ko runding sida. Em enda ga entu arap kendal gandai tu. Enti nya lalai ke sebelah tengah laman nya amai agi ngasuh diau derumah pia ko bala keda iya. Lebih agi sida maju nya tadi kenu ko amat nya. Ti lalai ke tengah laman dia munsuh sigi sebelah sebelah tengah laman kati ko deh ne pia ko kita tang sida enda nemu dini gandai ngelalai ke nya kenu ko. Nyo nama deh gandai lalu madah ngemai sida besedia ka sida ke lelaki aja nya dia. Nyadi kenu ko cherita gandai Enda ngemai sida besedia ba rumah. Nemu kita? Gandai ngemai sida ngipa ba tengah laman. Dini jalai penatai orang pia deh ko. Tang taja pia gandai enda ngemai sida bepechah. Debai gandai begulai ngipa ba penatai ke ari puting beraya enda sigi enti munsuh bisi datai enda sigi ari sepiak nya. Enda iya ari sepiak makai. Mak sida itu deh sigi ari kampung nyin munsuh enti datai. Iya ke dulu suba ari nyin kenu ko cherita. Ari nya gandai lalu mai sida beripa dia. Nyo nama deh sida lalu beripa kenu ko nyadi maya ke beripa dia amat mujur enda sida tu. Lebuh maya ke beripa dia dek nemu malam enti iya kelia ku aku tu ukai enti hari malam dek beripa baka nya endang sigi nyamuk ke nutu dek naka pemayuh iya. Endang serengung aja tang meh sekali tu tak nadai nyamuk mujur enda sida beripa dia. Nadai betempap ke utai, nadai gatal semua, nadai. Sida beripa. Dek nemu orang kelia ne. Ukai nya bisi baju baka kitai diatu ne. Gagung ke dikena nya. Ayan magang chik nya. Iya gagung tu nutup belakang enggau dada neh. Rusuk enti bisi kena tutup-tutup enti nadai enda nya. Ha baka nya gaya gagung kena orang kelia kenu ko. Nyo nama deh maya nya sida lalu beranti dia. Nyadi Ngayan, Manyan, Imeh, Ait enggau Sadi kenu ko. Lalu disimpan sida derumah. Sida nya tadi nurun ke tanah ngipa musuh. Nyadi lemai nya rumah sida iya pan nadai didup ke api laban enda dasuh gandai ngidup api. Api ba pedilang iya ke kena sida bekindu nyadi nge sunang ukai kena bekindu aja laban bisi pala deh ba atas pedilang iya. Tang enda meh dasuh ke didup maya nya sehari nya aja. Nyadi sida nganti dia. Nyadi nyu lama meh sida nganti dia kenu ko cherita nadai ga ninga nyawa orang munyi utai ke disebut gandai nya. Kati ku enda nyu tengah malam empai ga bisi dinga. Aruh iya empai bisi dinga iya empai chukup maya dini hari orang ke madah tadi nya. Nyadi kenu ko cherita sida majak nganti dia. Sabar aja meh ati nganti utai ke dini hari. Ka sida iya enda nganti enggai ke utai nya amat. Nyadi nganti sida nyu ngelelak nya tu nyu udah tengah malam nadai ke utai datai pia deh ko. Nyadi bala sida maju sida nya tadi lalu bekerawih-kerawih pangan diri kitai tu baka ke nganti sungai enda bulu tu pia deh ko. Enda temu utai ke danti. Danti ngapa. Ka ngumbai nya bula. Mal ka. Laban mensia ke datai nya tadi ukai kitai serumah tu orang datai nundi kitai ka tauka iya nya ka ngemeli kitai ditu. Pia deka bala sida maju. Nyadi kenu ku cherita taja pan mulut sida maju meh nya. Nya ukai ketegal sida jai enggau sida serumah dia enda orang tu. Nya ketegal sida iya was-was. Enda pechaya ke gandai. Ha. Enda jai sida tu enti nya amat bisi munsuh. Enda jai. Sida tu sigi amat ka begulai. Tang meh sida iya takut ke gandai nya nipu sida. Nya kebuah baka nya. Ari nya sida tu tadi bela enda entu ka bejauh bejaga. Sema gandai nya nipu, gandai nya seretai meh sida ngentung sangkuh ngagai gandai nya. Pia deh ko runding. Enda jai tu. Ukai runding jai. Enti gandai nya ukai munsuh enda sida ka munuh. Nadai jaku nya sida maju tu. Laban sida tu udah ngasai ke merinsa deh sama rari laban munsuh. Haa nya kebuah sida iya nyu bendar enda bejaga diatu ba ati ati ku jaku kitai maya hari diatu deh. Takut takut enggai ku baka utai ke udah. Enda nemu dini enu diau agi. Haa. Nya nama deh kenu ku cherita sida ke nganti dia. Nyadi nyau semak enggau dini hari kenu ko dia megandai tu laban pending gandai ukai baka pending sida nya lalu bisi ninga redup kaki musuh bisi bemunyi dinga gandai datai dia nyu semak meh nya pia deh. Nyadi gandai lalu bejaku anak ragak kitai anak ragak nyadi enda lama da datai ditu musuh aku udah bisi ninga. Redup kaki sida udah semak ditu. Pia ko gandai. Nya meh sida maju sida gerinang kenu cherita. Amat tebaka pening antu pening gandai. Au bekau kaki enti munsuh nyubuk enda patut nyu beredup-redup pia ga ko sida enda pechaya. Nya enti kita nemu deh kenu ko cherita orang kelia pening. Baya tu laban gandai tu kira baka baya leja nya kira baka baya leja. Leja nya enggau gandai diri menyadi bela anak baya tang dikandung ke ganggung ukai anak sunang nya. Nyadi pending baya kenu ko cherita enti deh nyarik ke deruko apung derumah ditu iya ulih ninga dedai din pengelansik pending baya. Nyadi pia mega anti dek ka makai tu dek udah nyebut dek enda nyadi uhh nya dek ke puni dek temu iya. Pia dek ko cherita orang kelia pengelansik pending. Tang siti meh utai dek padah ke orang kelia baya pengelansik pending baya tu lain ka. Nyadi anti dek puni dek ka makai tu dek enda nyadi. Nyadi tichek ke ba rumah dek nya ninga. Tichek madah ke uhh madah ke lachau, lachau madah ke bayak, bayak madah ke baya. uhh Nyadi baya dek nemu dek puni. uhh Nya mayuh. uhh jalai cherita nya dipadah ke orang tang iya ke ditusi orang pending baya tu lansik. Uhh kira baka nya meh pending gandai tu. Nyadi sida iya ke bukai pechaya bala sida maju ke orang bala renggat ke dudi datai nya enda pechaya. Kenu ku cherita. Nya nama deh. Kenu ku cherita, iya menda lama udah nya. Peda sida iya gandai lalu ngenjing kediri ngangkat kediri ari tisi babas nya. Iya pan lalu bejaku enggau bala sida uhh nya nya udah semak tu. Pia ku gandai. Gandai lalu ngechit ngagai tengah jalai. Iya enda ngemai sida nya ngechit. Iya aja dulu ngechit. Nyadi sida nya awakka. Belalai ba tisi jalai dia laban gandai tu sigi enda entu ngelak enda entu ngandal ke sida iya gandai tu. Tang ka enda ngemai sida beripa dia enggai nyadi enda laban sida serumah sigi baum enggai ke kumbai orang enda madah munsuh datai. Nyau nama enda lama kenu ko cherita peda gandai nya udah bekestak belaban enggau bala munsuh dia nya. Nya baru sida maju tu nemu amat utai ko gandai nya madah ke munsuh udah semak kecit kia. Ninga sida ganai ke belaban enggau munsuh dia nya. Enda nemu aku. Iya ga hari malam utai ke nadai entu nyengala da peda semina ngandal ke panchar bulan ke terang aja endur sida bepantap kenu kena sida bepantap. Ukai nya bisi lampu picit orang kelia nadai tang bepantap baka nya aja nya. Nyu bekestap utai dia endur sida nyadi bala. Gandai pa angkat magang kenu ko. Nyadi sida bela angkat belaban ke musuh. Bela enda belelak ke sida tu neh. Nyadi kebuah sida tu baka nya, sida tu udah pedih amat ati laban sida tu udah ngasai kediri dalah ke musuh belama-lama enda kala meruan. Nadai kala menang. Nyadi sekali tu laban ke bisi pengarap ngagai gandai tak laban amat meh. Nitih ke gandai nya aja pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita sida ke bepantap ari dini hari nya. Nyu bendar meh sida laban utai kena entu dipeda lama enda ngulih ke pangan diri deh. Nya enggai ke salah meh nyadi kenu ku cherita nyu lama kelama sida bepantap. Gandai nyamai gandai meda sida iya. Gandai tu nya laban gandai tu mata iya taja pemalam terang mata gandai tu ulih meda sida munsuh ni dini sida belalai temu enda ulih dipelalai sida endal gandai tu. Kenu ku cherita nyadi gandai nyamai enda ngelaban sida iya. Sida iya ke pedih ka. Berati ke gandai enggau bala gandai nya. Ya. Nyadi nyu semak mah ke pagi kenu ko cherita bala munsuh iya ke mansang ngagai sida kia tadi. Nyu udah mayuh amat kurang rebah dia. Ya. Ukai tak bepuluh iko ke rebah kenu ko cherita sida iya dia tadi. Ke belaban enggau Bala sida gandai ukai gandai aja pia engga bala sida dia bela besaup magang tadi. Nyadi kenu ku cherita nya makin makin tawas makin mimit ke munsuh makin terang agi makin nadai mayuh ne. Laban ni enda malam nya udah mayuh da pupuk gandai maya munsuh kena entu lansik deh. Nya nya kebuah pia. Nyadi kenu ku cherita maya nya munsuh nyau udah nadai agi hari pa nyau udah terit mata panas lama tu patah kenu ku cherita. Gandai nadai nunjuk ke mua lelak sekali maya ke bepantap ngelaban munsuh dia. Munsuh nya udah abih nadai dipeda agi. Gandai penelu madah ke sida iya munsuh nadai agi nadai utai dikenangi pia deh ko Gandai. Nyadi maya nya kenu ko cherita Gandai tu tadi lalu ngemai sida iya begumpul ke bangkai munsuh nya. Amat mujur amat sida serumah iya. Nadai siko kenu ko cherita de nama tu bisi mati laban munsuh nya nyadi gandai ngemai sida begumpul ke munsuh dia. Mayuh meh munsuh dia. Nya leka kitai dulu bala sida gandai ke begumpul ke munsuh ba tengah laman laban sida ke ngipa munsuh ti ukai sida semina rumah tengah laman nya kin ge nya ngagai penatai munsuh kin. Diatu kitai nyu ngenang bala bini sida maju tadi deh laban ke enggai dilalai ke gandai tadi. Iya ke tinggal di rumah tadi. Nyadi kenu ku cherita maya munsuh nya ke ngalah ke sida datai dia tadi. Bisi munsuh ke ngelimpang diri enda sama jalai enggau sida enggau bala sida iya ke dia meh nya laban nya ka niki ke rumah. Nya. Nyadi munsuh nya enda mayuh. Bisi niki ke rumah, bisi menua iko kenu ko. Niki ngagai rumah sida ngah puting berayau meh sepiak. Ukai ngah penatai sida nya tadi. Nyadi munsuh nya meda tak nadai orang ba rumah tang ngerebak ngerebak ke pintu. Ambih meh pintu dikerebak. Peda siti pintu ke ditambit orang. Nyadi munsuh nya tadi lalu ngerumpang pintu nya. Nyadi sida iya laban ke ngipa tanah enda nemu munsuh bisi niki ke rumah sida tadi. Nyadi datai ba pintu ke ditambit nya tadi kenu ku cherita dia meh munsuh nya tadi lalu mantap bala. Bisi menua iko da munsuh ke niki enta deh. Bala sida iya ke bisi dikurung derumah belalai derumah te. Begulai sida tu. Nyadi iya ke kena pantap dia kenu cerita Ngayan, Manyan enggau Imah. Nyadi sida tiga nya semina Ait enggau Sadi ulih ngelari kediri. Nyadi Ait tu bini Lidam. Au nyadi Sadi tu bini Limping. Nyadi engka anak sida iya, anak sida tu bisi anak deh, iya ke enggau dia tadi mati magang kenu ko Ngayan Manyan Imah enggau anak sida iya. Anak Lidam enggau Ait mati, anak Limping enggau Sadi mati tang Ait enggau Sadi ke agi idup ulih ngerari kediri tadi nya. Enda sempat meh naban ke anak. Nih munsuh pamai dua iko laki nya sida tu indu. Dini sida sempat deh. Nyadi orang ke ngerumpang pintu kumbai sida engka bala sida iya ke datai kia meh. Nya sida tu enda ngadang. Aaa nyadi kenu ko cherita munsuh udah ke mumpung sida nya dia udah munuh sida dia munsuh lalu ngerari kediri. Tang pala sida iya debai munsuh kenu ko pala anak sida iya aaa pala bini sida nya. Nyadi bala sida Ganai sida maju enggau sida lium ke da tanah din tadi ke benung begumpul kepala enda nemu utai ke nyadi da rumah dia. Nyadi Ganai engka enda kiruh ke nya deh laban iya udah madah. Kenu ku cherita. Nyadi kenu ku cherita udah sida temu begumpul kepala nya tadi kenu ko dia meh sida iya lalu muai bangkai munsuh nya kai udah pala dulih sida iya. Nyadi udah temu utai nya dikereja dia meh bala sida maju sida gerinang sida umping tadi lalu berumban niki ke rumah ngabas bala sida iya ke bini anak sida ke delalai ke rumah tadi. Kenu ko cherita nyadi maya sida ke niki ke rumah dia sida meda pintu udah terumpang. Sida iya ngangau ke bini anak sida iya, bini anak sida iya pan nadai nyaut agi. Nyadi kenu ko ambih sida tu. Kenu ko laban kebuah iya nadai nyaut deka ngau dini ka nyaut tinggal bukang aja nyedia sida empai empai tepeda ke nya. Nyadi sida lalu belanda ke dapur kin ngagai endur sida ke ngurung. Peda sida iya bukang bini anak sida agi bisi tang pala udah nadai. Nyadi kenu cherita sida nyau beterauh tadi gaga munsuh udah mih mati tengah laman. Tu niki ke rumah sida beterauh. Nyadi pia mega Lidam enggau Limping. Laban ke bisi meda tubuh anak seduai iya bisi enggau orang mati dia tang tubuh bini seduai iya nadai. Kini kena. Kena nya ditaban ke munsuh pia deh ko. Nya. Nyadi nyau beterauh meh sida nyabak kenu ko cherita. Nya. Nyadi maya sida ke nyabak nya laban nyu nyarih amat nyawa sida nyabak nadai utai ke nangi ke agi. Kati ku nangi, bini anak udah mati magang. Dia meh ait enggau Sadi enta dek ninga nyawa orang ke nyabak nya. Dikelala sida iya endang nyawa sida serumah empu. Nyadi maya nya kenu cherita ait enggau Sadi lalu belanda nikal ke rumah iya. Datai ait enggau Sadi di rumah nya baru ait enggau Sadi lalu becherita ngagai sida iya utai ke nyadi munsuh ke ngalah sida. Nyadi kami duai tu sempat ngelari kediri anak kami duai iya ditarit kenua ba jari ngemai nya lari bansa ni ga tulang kenua iya laban ke indu. Nyau udah dipumpung munsuh dua iko munsuh ke niki ke rumah kitu. Nyadi kenuai aja sempat lari. Nyadi berentak enda meda munsuh nya ke mantap bala kitai. Pia deh ko. Ait enggau sadi enta deh nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya tusah amat ati meda sida serumah nya mayuh enda mati enggau anak anak neh. Nadai meh orang ke baru enti baka nya. Ku jaku ka ngandal ke orang ke baru nampung sida iya tang maya nya orang ke baru nyudah ambih ga mati. Iya ke tinggal di rumah nya tadi nyadi bini Lidam enggau Limping agi bisi. Agi idup. Nyadi kenu ko cherita, bala sida entadi udah datai dia magang, nyadi gandai tu empai ngambi bala ke delalai ke entadi laban ka ngemas ke utai ke nyadi nyu temera macham utai ba rumah nya. Nya baru iya ka ngambi. Tang meda gandai nadai ngambi bala sida entadi dia meh bala sida tingang banyan ranting kenu ko cherita lalu bejako. Bah. Dini dek ngelalai ke bala ke bukai enda gandai. Nyadi munsuh udah nadai agi. Nyadi tau dami pulai kitu meh ngambi ke bela besaup ngintu utai ditu. Pia deh ko sida iya bejako enggau gandai. Em anang guai maya. Iya malu ba iya. Anang kelalu berumban. Kitai berumban enda kitai nemu munsuh ke iya ke munuh bala sida. Ke derumah nya kada enda agi bisi ditu deh. Nganti udah amat amat nadai utai agi ngachau. Ah nya baru aku ngambi iya. Anang irau kita pama delalai ka aku. Pia deh ko Gandai. Nyadi Gandai nyebut munyi nya bala sida maju nya. Huh kada enda mati mura nya. Anang anang Gandai tu nyu nipu. Pia deh ko. Tang kati ku ngumbai Gandai nipu meda pemayuh munsuh ke ngelaban sida nya dia udah laban Gandai magang nya ka nipu nya enda pandak pandak enda runding. Kenu ko cherita. Nyo sida tu tusah ati ke bala bini anak sida ke empai bisi dipeda meh bala ke bukai enti. Nyadi ngan bala sida maju udah dipeda tang mati magang bini anak sida nya. Nyadi. Ganai empai ngambi bala orang ke delalai ke nya. Jam kitai nyu dulu ngambi kitai chukup pia ku nguna aku udah 32 minit. Nyadi nganti tusun ke ka datai nganti sekali da kitai ninga ganai ngambi tu bekeni ku mua bala sida maju nya anti ganai nya udah ngambi orang ke delalai ke iya. Bisi pechaya enda sida ke gandai udah nemu sapa gandai tau empai nyadi leka kitai ditu empai sida nemu gandai ba tusun tu. Nyadi enda nemu tusun ka datai enggai ku madah ngambi kitai bela tekenyit ninga enti kitai nemu. Nyadi leka aku ditu dulu ngarap kita teperindang ninga cherita ke dikenatai ka aku nya aja sekali tu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.